начинается. Броня не пробита. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Не пробил. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Броня не пробита. Есть попадание. Есть пробитие. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс.